Амма нилъер гьаниб гӀадаталъ нилъунги бачун букӀалъула. Шараб данде кколел цояги гьечӀо. БукӀин кинха бугеб? Ай, нилъеца бицунеб букӀун, гӀаракъи гьукъизейила, бетӀер тейилан, гьанже гъов рукъула буго, гъов цогидал жо ракӀайщи. Гьалцинги гъов бетӀер кьурдула, руччаби бихьина кьурдула. Гьаб жо шагьрищ бугеб? Дидани гьаласа сурар битӀахъ бицани, гьаласа сурар жо дида лъала. Щиб букӀунеб жо? Гьесда гӀадамил цо бангун-бангунги буго. Гьалцинги чияр бихьина руччаби кьурдулан абулеб. Цо гӀадамги рус, нилъер алам. Гьеб щиб жо, гьеб шагьрищ гьеб? Бегьулебищ гьеб, шагьар гьединищ абулеб? Цо балайси бегьулари, хӀарам абулеб, цо ран кьурдулищ бегьулеб? Гьеб жо абунани, аз миналас къабул гьабилищха? Гьадин бицун гъо толаро, гъо тезе ккани къваригӀунеб шагьарин расул хвалчен. Ялъунани гъо инсан масул гӀакълу гӀурав кколаго, Аллагь лъан, Аллагьас хӀалал, хӀалал лъан, Аллагьас хӀинкъи лъугьун, живго жидего лъан жинцал толев ккола инсан. Гьедин тезе лъалев. Ялъуни гъоцинги Шамилас хвалчахъа хӀинкъун гурони толаро, кӀиго толев. Жиго гьедин ватӀайищ ва цохӀо жиго, хӀалалищ вуго. Гьединаз гьедин бетӀер лъица гьаликка, бинал гӀемер росулев лъица бавулев. Гьарайбацейищав лъица гьедин абулев. Гьанже лъица гьадинаб сурат гьанчи бача данирав чаби хӀинкъулев киха бугев. Усурал бачарахъала.